Никита Алексеевич Парфенов и Никон Алексеевич Васильев, 98-летний народный лекарь из поселка Батулу Верхневилюйского района. Ону үөһэ нуоҕай чуоҕур нуоҕай былыт иччитигэр биэрэн Старик Никон, так называет его вся Якутия, не шаманит уже много лет, но свою лечебную практику не бросил. Бу киинэ кадрдарыгар саха аар-саарга аатырбыт улуу эмчитэ Никон кырдьаҕас сырдык сэбэрэтэ үйэ-саас тухары уһуллан хаалбытыттан бу киинэни уһулбут режиссер-документалист Андрей Лапинскай киһи махтаныан эрэ баҕарар. Бу киинэ кадрдарын көрө олорон бу улуу кырдьаҕаспыт бэйэтин кэнниттэн кинини утумнаан хаалбыт эмчити хаалларда дуо диэн санаа эйигин үүйэ тутар. Улуу эмчит эмтиир дьоҕурун кимҥэ хаалларбыта буолуой диэн ыйытык кэппиэттээн, биһиги Нам улууһун Никольскай сэлиэнньэтигэр кэлэбит. Манна үгүс киһини ыарахан ыарыыттан эмтээн өрүһүйбүт Александр Савич Эверстов олорор. Кини бэйэтэ кэпсииринэн, кини түүлүгэр Никон оҕонньор бэйэтинэн кэлэн сүбэ-ама биэрэр эбит. Дьону киниттэн бэйэтиттэн истиэхэйим. Мин Эбристэп Александр Савич диэммин 2015 сыллаахха дьиэ тута сылдьан эмискэ инсуллаан хаалбытым. Өлөксөөп Савич эн миигин көрсүбэтэхпит үс сыл буолла. Оннук. Үс сыл аннараа түгэр Бу үчүгэй баҕайы балаҕан көмүлүөк оһох суоҕуна сылдьан устан көрдөрбүт киинэбит Ютуб нөҥүө дьон-сэргэ көрүүтүгэр тахсыбыта дьоннор интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Интэриэһиргииллэр аҕай. Үс сыл ааспытын кэннэ Өлөксөөн Савичпыт хайдах илдьэрий диэн, ону мин кинилэр санааларын хайааммын эмиэ олороммун эйигиттэн ыйытабын. Дьэ, үс сыл ааспытыгар ааспытын кэннэ туох саҥа ситиһиилэрдээххиний, туох ыарахаттардааххыный, туох үлэни көрүстүн дьэ кэпсээ. Бу устубутун үс сыл буолла. Ол кэнниттэн ото ситиһиим диэн элбэх. Араас ыарыылары эмтиир буоллум. Араагы кытта эмтиир буоллум, чүөчэлэр Зенискэйдэрин кытта эмтиир буоллум, цистит, простатит диэн эмтиир буоллум, сэллик ыарыыны эмтиир буоллум. Уонна бу субуоҕа субуоттан кэлбит уолаттарга көмөлөһөбүн, госпиталга сытар уолаттарга маас ыытабын оҥороммун. Бастакыттан Светлана Дедорова диэнинэн ыыппытым. Уонтан тахса киилэ мааһы. Оттон бу кэнники Хабаровскайтан эрийдилэр. Соһуйдум, арай төлөпүөнүм тыаһаабытыгар. Хабаровскайтан эрийэбит диир, чүөчэ аҕата. Аленабын диир. Мин Мэҕэ Хаҥаластан төрүттээхпин диир. Манна бу Хабаровскайга кэлбитим Көһөн диир, уол кэлэммин госпиталга субуоҕа сылдьыбыт уолаттарга волонтердаан эрэбин дии. Бу мин нүөмэрбин хаттан ыллыҥ диибин. Этэр, бу эн нүөмэргин Чурапчыттан бабушка кэлэ сырытта дии. Уол кэлэ сылдьан, уолун көрсө сылдьан маннык Саха сиригэр Нам улууһугар эмчит баар диэн биэрбитэ дии. Оттон эттэ Евсеев Пилип Сунтаар уола Россия Геройа дэлби бааһырда дии, бессерийээс ыарыы буолла дии. Ону маас ыыттым, күл ыыттым. Ээ мин ыытыам дуо, Күннэй диэн бу Якутскайга подругата баар эбит. Постаҕа үлэлиир куоракка. Уол кыыска ыыттым аадырыһын ыламмын. Уонна эттим бу Хабаровскайга молочный дождик сметана диэн суох эбит. Онон сметаната эмиэ ылан ыыт диэтим аҕыйах коробката. Ону ылан ыытта уолаттарга түҥэтэлээтэ маастары. Сүһүөх мааһы игин ыыттым, баас мааһа ыыттым. Уонна нууччалыы тоҕо суруйбатым бу хатах туттарбытын дии. Мин нууччалыы билбэппин диибин. Онон чэ бэйэм хата хатыргынан прибордаа диэтим. Гангрена барбыт атахтарын илиилэрин кыратык дурунда тампон киирэр гына хайыттынар диибин. Уонна мин мааспан буккуйа-буккуйа симтинэр диибин. Үс күнүнэн ириҥэлэрэ суох буолуо диибин. Оттон ону туттубуттара эрэ, хайаабыттара эрэ пока билсэ иликпин. Аны туран уолаттар куттаналлар. Этэбин видеоҕа уһултараҥҥыт махтанан кэпсээн диибин. Суох видеоҕа тахсыбаппыт дииллэр. Оттон кэнники бэттим туох диэммин оннук туохтаабат буоллаххытына махтал сурук тоһуруйун туһанан туһаммыт буоллаххытына диэтим. Ону Евсеев Пилиби кытта кэпсэтэбин. Кэпсэтэммин ыйыттым хайа Пилип хаттаххына күлгүн сиэтин да сыаҥайга буккуйан диибин. Ээ сиэтим диир. Мааспынан соттомун бааһым хаптайан эрэр диир. Инньэ гынан үөрдүм, туһалаабыт эбит диэммин. Оттон уопсайынан Ньыыкан кырдьаҕас элбээн кэпсээҥҥинэн эн тоҕо ыарыыны эмтииргэ ыйытар киһин Ньыыкан кырдьаҕаһын син биир эмиэ сүбэлиир дуу? Бу кэнники бириэмэҕэ үчүгэй буолуохпуттан ылата биллибэт. Ону Харыстаана диэн өбүгэлэрбитин кытта кэпсэтэ чүөчэ кэлэ сылдьыбыта. Уол чүөчэттэн ыйыппытым бу мин убайым Никин оҕонньор тоҕо миэхэ ыҥырдахпына кэлбэтий диэн. Торуоскатын тоһуппут үһү оҕонньор. Торуоскатын оҥоһуннаҕына кэлиэх буолла диэбитэ. Оттон ыйыттым мин, бу мин дүҥүр оҥотторбутум. Сөпкө оҥотторбуппун дуу суох дуу тоҕус тумуктаах диэтим. Ону этэр, оҕонньор сөбүлэстэ, сөпкө оҥотторбут үһүгүн диир. Аны оттугайым улахан баҕайы. Бу синньигэс биирбиттэн атаҕым тиҥилэҕин дылы уһуна маннык, бэйэтэ метр курдук. 80 сантиметрдаах дүҥүн. Тоҕус чуораанчыктаах. Аны билим туппат кыайан. Оттон ыйыттым мин атын дүҥүр оҥотторобун дуо диэн. Оттон бэйэҥ көр диэтэ. Ону туохтааммын ити Алексеев Александр Иванович диэн Горнайга үнүстүрүмүөннэрин оҥорон мастарыскыайдаахтар эбит. Онно көрдөстүм бу улахан дүҥүрбүн оҥотторбут мастарыскыайба. Миэхэ кыра оҕус дьоҕус дүҥүр наада эбит диэн. Тоҕус тумуктаах диэтим. Ону бастакытын сэттэ тумуктаах оҥорбуттар. Ону аҕалан биэрдэ миэхэ. Оттугайбын төһөөтөхпүнэ өбүгэлэрим этэллэр: «Бэйэҥ тоҕо иһиттэ тумуктаах оҥоттордуҥ?» дииллэр. «Аллара түһэҕин дуо?» дииллэр. Оттон соһуйан уһуктаммын аны эрийэбин Александр Иванович: «Кэбис бу сэттэ тумуктаах миэхэ наадата суох үһү. Тоҕус тумуктааххын оҥорун эмиэ бачча гынан» диэ. Ону оннук оҥорон аҕаллылар. Аҕалбыттарыгар эмиэ тоҕус дьуораанчыгы баайдым. Оттон торуоскатын оҥоһуннаҕына кэлэр ини ыҥырдахпына. Билигин даҕаны ити кабита эмтиир мааһым бу билигиҥҥи бу гриппкэ туһалыыр, дьоннор ылан туһаналлар. Соттоннор. Уол курдук субуоттан кэлбит бу Нам улууһун уола Нератов Алексей диэн уол Бэстээххэ сыбааркалыы сылдьан озуот таах боллуон охтон кроссовкатын атаҕын бүтүннүү сиэтэн кэбистэ. Балыыһаҕа көрдөрбүтүн 2-3 ыстатыйа сиэммит диэбиттэр. Маас боҕуну биэрбиттэр, хоттубуттар, туох да туһаны аҕалбатах уол маастара. Оттон миэхэ эрийэр, билэр миигин кэргэнэ Лия. Лия эрийэн этэр, оҕонньорум атаҕын озуокка сиэттэ диир. Ону этэбин, мин кэлэр кыахтаах да манна кэлэҕит дуо миэхэ диибин. Ону этэр, кэлэр барар кыаҕа суох, кыайан үктэммэт, хаампат. Инньэ гынан ыксааммын чэ бэйэҥ кэллиийэ диэтим. Бэйэтэ кэлбитигэр маат биэрдим, кэпсээтим уонна маны маннык сотто сылдьын диэммин. Сотунна, оттон аҕыйах хонон баран эрийэ, бааһа ириҥэтэ дэлби таҕыста дии. Оттон этэбин дальше сотто сылдьан олох диибин. Маас биэрбитим онон соттоннор үчүгэй буолла диэн буолла. Үлэтигэр таҕыста үлэлии сылдьар диэтэ. Итиннэ Наталья хаартыската баар махтал сурук суруйбута. Уонна Бүлүүттэн төрүттээх Гуляев Вася Баанньа диэн уол. Эмиэ Санкт Москваҕа Санкт-Петербурга госпиталга сытан илиитэ таһа хамнаабат буолбут. Ону кэлбитигэр били Айталина диэн баара буолта Николаева икки оҕотун эмтээбитим дии хаамтарбытым. Уол күөсэ племяннига эбит. Ону Айта миэхэ диэн мааскыттан ыытара диэн маас ыыттым. Уол мааһынан уол соттон илиитэ атаа хамнаан иккистээн сэриигэ барда. Махтал сурук суруйбута уол. Оннук. Дьэ сонунун элбэх эбит. Оттон уопсайынан эн ити олох аҕыйах сыллааҕыта дылы эн ойууннааһын диэн олох даҕаны билбэт. Суох буоллаҕа Һэрэн да көрбөт сылдьар киһи билигин ойуун ол аалбыккынан дьэ туох дии ханыыгыный уонна дьэ билигин дэ эйиэхэ дьэ ол иччилэрин дэ Ньыыкан да эйиэхэ сылдьар эбит өссө ханнык эбит Бу кэмҥэр туох эбит дэ эйиэхэ иччилэр игин Ол биллибэттэр этэ. Биллибэттэр этэ. Ону бу куоракка дьиэ тута сылдьыбытым. Ону Сунтаартан сылдьар аттыбар биригээдэ баар этэ. Үлэлии сылдьан биир уоллара килиимэттээн ытыһа барыта тириитэ түһэн хаалбыт этэ. Олох кытара сылдьар баас этэ. Ону Аптекаттан араас мааһылан сотто сатаабыттар ааспатах. Арай миигин биир киэһэ ыҥырдылар. Кырдьаҕас киэһэ киирэ сылдьаар эрэ диэтилэр, билсиһэ. Арай киирбитим уолаттар сылаа таһаара олороллор эбит. Бытыыкка аҥардаахтар эбит. Оттон куруускаҕа кутан биэрдилэр миэхэ. Охсуһуннаран билсиһиннэрдибит, оттон дьэ кэпсээн киирэн бардылар. Бу биир уолбут Тэриитэ илиитин ытыһын тэриитэ барыта түһэн хаалан кыайан тугу да туттубат буолла дии. Ону мин хаттахтаҕына ким да миэхэ эппэтэ аһыллыаҕал эрэ илиигин көрүүм эрий көрдүм көрөн бараммын куһаҕан баас тоҕо манна сылдьаҕын диэн баран ытыһыгар силлээтим. Силлээтим уонна олох манна суунума тарҕатан кэбис бу мин силбин ытыскан диэтим. Оннук тарҕатан кэбистэ. Үс түөрт хонон баран поселок геолога үлэлии сылдьабыт. Маҕаһыыҥҥа баран иһэр наада уол ыһытыыр. Кырдьаҕай диир. Көр бу илиибин бааһым олоччу оһон хаалла. Оттон дьэ дьиктиргээтим. Бу хаттах манна мичилдээбиппин оһон хаалла диэн. Дьэ бастакы билиим уол. Онно соһуйбутум. Бу хаттан мин силбиттэн барыта бу маас кыайбатах бааһа оһон хаалла диэн дьиктиргээбитим. Аан бастакым уол тетуум. Оттон манна били ким ыалдьыбыта дьиссааппыт пуобара. Саахарынайдаах буолан бүтүннүү баас буолан. Ону кэпсээбитим дии. Кэпсээбитин аа. Ону санаан кэлэммин уол кими ыҥырдым. Ааҥканы ыҥыраммын эмиэ бааһыгар силлээн бараммын маас биэрдим, манан сотун диэн. Оҥорбут мааспын. Ону соттон үчүгэй буолан хаалла барыта оһон. Оннук. Онтон дьээнди билигин ити айылҕаттан айдарыылаахтар эн бэйэҥ кэпсээбитин Алдантан биир айылҕаттан айдарыылаах Алина дьахтар кэлэн аа дьолоннук көрөн кэпсээбитин ааспыт биэриигэ. Билигин үс сыл ааспыт кэнниттэн эбэм айылҕаттан айдарыылаахтар эмиэ көстөн эйиэхэ кэлэн кэпсэтэн Уа кэлэ сылдьар. Таабырыстой ойууттары көрөбүн кэлэллэр. Дүҥүрдээхтэр игин. Кэлэн бараллар оннуктар. Уол гынан баран кэнники бу иһиттэхпинэ, дьоннортон иһиттэхпинэ, Нам улууһугар үөскээн ааспыт ойууттар бааллар эбит. Лебедев ойуун диэн баар эбит, бу Модуттан төрүттээх, эмиэ улахан эмчит эбит. Уонна Кыахаан ойуун диэн үөскээн ааспыт. Дьон олох эттэрэ салаһар киһитэ үһү, уол ойуунтан. Ону манна кыыстаах эбит бэйэтэ. Ол кыыс манна дьоннору балыыһаҕа киирбит дьоннору эмтии сылдьыбыт эбит. Намҥа. Ону дьоннорго этэр үһү: «Кыахаан ойуун кыыһабын» диир үһү. Ону иһиттилэр да дьоннор наһаа куттаналлар үһү. Уонна мин төрөөбүт алааспан аата ааттаммат эдьиийбит диэн баар. Дьэ билигин бу кэпсииллэр диэ, кытайдар Южнай Кореялар бука бары инньэнэн эмтииллэр диэ. Ити олох аан бастаан биһи эмтиир буолбуппут. Тоҕо диэтэххэ мин ону хаттан биллим диэ. Мин ити аата ааттаммыт эдьиийбит кэрэ мастаах этэ. Онно баран наар көрдөһөр этим. Бу эн маскан кэллэхпинэ мин биир да абааһыттан куттаммаппын, эн миигин көмүскүөн диир этим. Ону уол көрдөхпүнэ улахан да улахан мас ат баар этэ кэрэх маһыгар уонна титирик төбөтүгэр анньыллыбыт чыычаахтар иһин көтөрдөр бааллар этэ. Ону ылан көрөр этим. Уол көрдөхпүнэ туох куоҕас игин баар этэ көтөн иһэр. Ону хайыыр эбит бу дьон эмтииригэр куруук тардар үһү. Куруук тардан баран уол куруугун төгүрүччү ити дьэ титириккэ анньыллыбыт көтөрдөнөн анньар эбит. Уол анньан баран куруук ортотугар атын туруорар эбит уонна атын миинэр эбит уонна мас киһи эмэгэтэ баар этэ. Синньигэс биилиттэн тугунан кылынан быа оҥорон баран баайбыт этэ. Уһуктаах мастаах этэ. Уол киһитин мин ылан көрөр этим. Онно хайаҕастардаах маннык онон-манан. Уол хайаҕастарынан уол атын үрдүөн олороору куруук иһигэр киһини сытыаран баран уол уһуктаах маһынан анньыалыыр эбит уол хайаҕастарын устун. Оннук эмтиир эбит. Онон сылыктаатахпына бу ити омуктар иннилэринэ биһи төрүттэрбитигэр туочуканан эмтиир эбиттэр диэн. Оннук түмүккэ кэллим мин. Оччоҕуна эн ити аата ааттаммат эдьиийгэр ол хас саастаахтар сылдьаргын инньэ диир этигиний? Сэттэлээх айан оскуолаҕа первэйгэ киирэн барар быһыылаах. Это 63 иһин сылларга буолуон сөп. Ээ, тохтоо доҕор. Оччоҕуна эн олох эрдэттэн ааспыт олоххор эмиэ айылҕаттан айдарыылаах киһи эбиккин. Аны дьиктитэ диэн оҕо сылдьан били дьон кэпсээнин истэр буоллаҕым дии. Дьэ оннук ойуун оннук киһини эмтээбит, маннык киһини эмтээбит диэн. Иһи абааһы иһин убахтаабытын эмтээн абааһытын кыйдаабыт диэн. Аны туран мин аҕам сайыны быһа хааттылыы барар этэ. Инньэ гынан ийэбинээн оттуур этибит ынахтарбытыгар. Уол сылдьаммын аны кыырар идэлэммитим. Миискэ хаппаҕын ыламмын. Ону сайын оҕолор туох таһырдьа оһоххо түҥүргэстии да этибит. Түҥүргэс хомуйан аҕаламмыт, ону сытыаран бараммын эргийэ хаама сылдьан кыыра оонньуур этим. Ээ, аҕай ох, уруккаттан эбиккин буоттаччы олохтоон. Уол кыыран-кыыран баран этэр үһүбүн. Дьэ, абааһыны кыйдаатым, тур, от үлэтэ кэллэ бар оттоо, сүүһүгүн тугунан аһатыаххыный диир үһүбүн. Ону эмээхситтэр, доярка эмээхситтэр истэннэр Ньиэмэ киирэннэр этэллэр үһү, Баскыа бу уолу наһаа куһаҕаннык оонньуур, түүнүктээх түрмэ киһитэ буолуоһук. Уол аата кэнники санаатахпына, ойууттарбытын хаайан эспиттэрэ. Ол иһин аһынан этэллэр эбит. Бу эмиэ маннык буоллаҕына наһаа хаайыы киһитэ буолуо диэн. Ол аата хаартылыы барбыт оттоспокко сылдьар айбыт аҕаҕын ханна сылдьаҕын оттоспокко диигиннэ. Оннук курдук быһыылааҕа. Аны таайым аах көмөлөһөллөр этэ. Ити маччаары курдук оппут бүттэҕинэ салааска суох. От көдьүө барар этэ. Таайбыта. Хабыһап Бүөтүр диэн этэ таайым уонна Сүөдэр диэн баар этэ. Икки таайдаах этим. Олор колхуоска Кураттооххо уол мин сайылыкпын кыстык этэ пиэрмэтэ. Онно Уус Алдан аттыган баарынан алаастарыгар оттууллар уонна кыһын атынан таһаллар этэ. Ону уол тиийэммин от көрдөһөбүн. Оппут бүттэ, ийэм ыытта от ыытар үһүгүт диэн. Онно дьаһалааскаҕа тиэйэн биэрдэхтэринэ соһон аҕалабын. Оттон сарсыҥҥытыгар от тиэйэн аҕалан биэрэллэр, далбытыгар сүөкүүллэр таайдарым. Оннук улааппытым. Уонна аны туран биир дьиктитэ баар, ити аата ааттаммат илдьибититтэн наһаа куттаналлар этэ кырдьаҕастар. Мин туран урукку оҕо оонньуура үөт-тирэх ат оттуойбун миинэн бараммын туох баҕана быыһыгар анньыллан туран чыпчаҕайбын ылан быһыта охсобун уонна сууллан түһэбин атым үрдүттэн уонна кыыһырабын хайа тоҕо киһини быраҕаҕын диибин мин эйигин кэһэтиэм дии диибин иккистээн ылан миинэбин үөт тирэхпин уонна туох баар муҥ кыраайбынан сүүрэн аата аатам этэ диим көмүллэ сытар булгунньаҕан сүүрдэн тахсабын уол тахсаммын киһи маннык туох ампаардыы охсуллубут дьиэ курдук баара мин өйдүүрбүн. Ону онно тиийэн баран аппын эрийэ тутаммын булгунньаҕа таҥнары сүүрэн түһэммин кэрэх маска тиийэбин. Ол тиийэммин дьэ диибин. Бу маска кэллэхпинэ мин туохтан да куттаммаппын абааһыттан эн миигин көмүскүөн диибин. Оннук улааппытым. Ол аата эдьиийин эйигин оҕо эрдэххиттэн араҥаччылыыр эбит буолта. Оннук курдук. Дьэ оччоҕуна өйдөнөр. Аны биирдэ туохтаан ыҥырдым, Никон оҕонньор эттим, мин төрөөбүт Алааспан булгунньах үрдүгэр аата ааттаммат эдьиийим көмүллэ сытар диэн ыҥыр эрэ кэллин эрэ диэтим. Дьикти эргэ дьиэбэр били сиэкилэ турбута буолла улахан. Уол сиэкилэ төһөөтөхпүнэ арай аһыллан кэллэ аан курдук. Оттон биир саха таҥастаах уһун баттахтаах дьахтар киирэн кэллэ. Оттон дьэ санаатым эдьиийим кэллэ быһыылаах. Ону киһи ыҥырдаҕына кэлэллэр эбит диэтим. Кэнники дьикти, мин бэйэм дьиктиргиибин. Уол Никон оҕонньор илдьиппин тиэрдибитэ дуу, баҕар тиэрпитэ буолуо. Уол иһин кэлбитэ буолуо. Били Режиссербут баар буолаатта Бэрииһэп. Баар. Савис. Баар. Алексей Савис диэн этэ. Андрей. Андрей. Андрей Савис. Ити Бүлүү кынчакаһын кытта Сүдүөтү кытта кэпсэппит, истибитим передачаҕа. Ону туран Никон оҕонньорго барбыт. Сөдүөт. Ону оҕонньор быыс кэннигэр сытар үһү. Ону ыйыппыт оҕонньор, оҕонньор: «Эн бу ойууттар төрүүллэрин билэҕин дуо?» диэбит. Ону билбэппин диэбит. Эр киһи хаттах төрүө санаа көрдөх. Ону туран оҕонньор эппит: «Мин төрөөрү сытабын, үс суор оҕону» диэбит үһү. Мин ону дьиктиргиибин. Ону мин истэрбинэн Эдьиий Дуора баар Эбэ Суора диэн уонна биир мин бу Тумсахааннаах Суор ойуун диэн. Дьикти дии, икки ойуун баар эбиппит, үһүс ойууммут ханна сылдьара буолла? Сатаан санаабаппын. Ону үс үс оҕону чахчы төрөппүт буоллаҕына үс үс баар буолуохтаах. Сөп. Оччоҕуна эн олох олох уруккаттан Аа оҕо дэхпиттэн дьарыгырбыт эбиппин. Эбиккин эттэ. Өйдөнөр үлэ. Дэлэҕэ уол эмээхситтэр эдьиийдэрим этиэхтэрэ дуо, бу уолгун буой куһаҕаннык оонньуур эбит, түннүктээх түрмэ киһитэ буолууһук диэн. Урут наар инньэ дииллэр этэ хаайыыны түннүктээх түрмэ диэн. Онтон буоллаҕына дьэ үс сыл аннараа өттүгэр мин эйигин уһулабын, көрдөрөбүн ол кэнниттэн дьэ бу үчүгэй баҕайы көмүлүөктээх балаҕаны туттаҕыт. Онно бу Ээ уонна биир маннык билээн этэн тураҕын дии, ойуурдаах куобах охтубат диэн. Ити хаама сөпкө эппит. Дьоннордоох эргэлээх киһи охтубат эбит. Бу үлүгэр балаҕан тутунну. Бу алта сүүстэн тахса тыһыынча суумалаах балаҕан. Биир киһи оҥорбута. Материалын барытын бэйэтин бэйэм ылбытым. Олор барытын слиповкалаан игин оҥордо. Ис санаатыттан. Биэс ыйы быһа оҥордо бу балаҕаны, бу биэстэ биэстээх балаҕаны. Онуоха дылы мин күтүөтүм уон дьиэни тутта под ключ. Атын дьиэ диэн арыый судургу оҕот буолла. Балаҕанын уустук буоллаҕай. Инньэ гынан махтанабын бу туппут киһибэ. Кэнники ыраахтан кэлбиттэр Самараттан кэлэн бардылар. Екатеринбургтан сакаастаан маас ылаллар. Москваттан кэлэн бардылар. Ол Самараттан кэлэн биир семья эмтэммитэ иккиэ. Иккистээн кэлэн маас ылан күл ылан барбыттара үчүгэй буоллубут диэн. Ону өйдөөн махтал сурук суруттарбакка хаалбытым нууччалар. Көрөрө. Тамара курдук килтэн диэн. Тэригэн эбит. Бу бэтэрээҥҥиттэн Москваттан, Петербургтан, Екатеринбургтан игин эрийэр буоллулар. Аны бэйэм нууччалыы билбэт буоламмын переводчикта буоллум диирдим. Ону хантан булаахтыахтарай? Уонна кинигэни наарыйыталаһаллар. Бу Москваҕа тахсыбыт кинигэни. Эмчиттэр, силиитэллэр тустарынан кинигэ тахсыбыта. Уол ону нүөмэрдэрин биэрбиппит, таһааттарбыт дьоннору. Ону баран ылбыттар этэ. Алдьархай интэриэһиргиир буолбуттар нууччалар. Оннук. Сөп, сөп. Только биир куһаҕана баар туох диэн. Нуучча быраастара олох туттубаттар эбит. Даже манна саха да быраастара туттубаттар. Ити араак молочный железа диэннэрин үс күнүнэн олох суох оҥоробут злокачественнай араагы. Үс күн эрэ наада миэхэ. Көрдөһө сатыыбын, кыратык тэһин сантиметр эбэтэр 2 сантиметр курдук эмиийдэрин диибин. Кинилэр этэллэрэ диэн эмиийин барытын бараҕабыт дииллэр. Оннук барахпаттар, оннук барахтахтарына даҕаны эмиий киэнэ злокачественнай буолар. Ити куотар идэлээх. Ону өйдөтөн этэ сатыыбын, куотар ити диибин. Ону биһиги эмтиибит киимийэ боҕону биэрэллэр бу дьоннорго. Оттуойдара наоборот уонча киимийэни ылбыттар баттахтара түһэр, тыҥырахтара түһэр буолан. Бу туохтан түһэр? Бэйэлэрэ да толкуйдаан көрдөхтөр. Килиэккэ өлөр, киһи килиэккэтэ. Килиэккэ өллө даҕаны тугун барыта айгырыыр. Аны тропическай язва диэн ыарыы баар. Тыыннаах сылдьар киһи тыыннаахтыы сытыйан этэ ууллан тохтор. Бу ыарыы туохтан диэтэххинэ мин бу кэнники үөрэтэн көрдөхпүнэ тымыр бүөлэнэр эбит. Запорданар. Ол запорданнаҕына хаан эргийбэт, оччоҕуна хаан эргийбэт буоллаҕына киһи этин килиэккэтэ өлбүтүнэн барар. Оннук өллө да сытыйбытынан барар. Оттон ити өлбүт дьоннору да ылан көрдөнөн уоппут оҕустар. Хаһан көрдөхтөрүнэ дьэрдэмэ эрэ баар буолуо, этэ уһуох буолуо. Бу барыта сытыйан тохтор. Сүрэх тэппэт буолла да хаан эргийбэт. Оннук. Этэ сатыыбын бу. Лучевой терапия этэ биэриҥ диэн. Олох истибэттэр. Дьэ, саамай эмтиирбит химия дииллэр. Химия тугу да туһалаабат. Наоборот дьону буорту гынан. Искэни улаатыннарар диэн манна этэ сатыыбын мин. Манна айдаан боҕуну тарда сылдьыбытым дии. Били эмээхсини ойоҕоспуттан устан интернеккэ таһааран бу туох ааттаах акаары киһини үөрэхтээх дьону мөҕө олорор диэн. Миэхэ дьин эттэхпинэ кинилэр үөрэхтэрэ даром наадата суох. Мин үөрэҕэ суох киһи эмтиирин эмтииллэр дуу суох дуу. Билигин даҕаны араагы кыайыахтара суох, кыайбаттар. Инник химияны тутта сылдьаннар. Мин элбэх араактаах киһини эмтээтим. Даже араагы эмтиир эпэрээссийэлиир чүөчэ бэйэтэ кэлэн эмтэннэ. Үчүгэй буолла. Араак марка шейка буолар. Ону эмтээммин үчүгэй оҥордум. Хата уол чүөчэ итэҕэйэн манна биир Настя диэн үс оҕолоох чүөчэни ыыппыта, куорат чүөчэтин. Айаҕа бааһырбыт злокачественнай араак диэбиттэр. Ону эмтээммин эмиэ үчүгэй оҥордум, Настя эмиэ махтал суругу суруйбута. Үчүгэй буолан. Бу тропическай язваны бастаан эмтээбит Бүлүү быраастара бааллар, ааспыкка кэпсээбитим дии. Андреев Владимир Трофимовы икки атаҕын быстарбытым дии. Уол оҕонньору туттубуттара мин мааспын. Туттан баран даже бу маннык күүстээх мааһы бу саха оҕонньоро хантан оҥорору диэн эмээхсини кигэ сылдьыбыттар Балбаара Семенованы. Ыйыт эрэ бу мааһы кини тугунан оҥорорун диэн. Ону мин эппэт буоллаҕым. Оннук. Онон сорох быраастар итэҕэйэннэр тутталлар. Уонна бу ньурбалар наһаа үчүгэйдик тутталлар. Ити тропическай язва буолбут күөчэкэлэр миэхэ эмтэнэн маас ылан барбыта. Онон, онон сотоннор үчүгэй оҥордулар. Манан этэ бааһа барыта эмиэ ууллан түһэн эрэ ириҥэ боҕо этэ. Аны туох диэн баар, пролизм диэн баар. Дьоннор наһаа өр сыттахтарына бааһыраллар. Систэри уҥуоҕа көстүөн дылы бааһыраллар. Оннуга эмтиир, ити мин мааһым. Ону дьиҥинэн мин көрдөһөрүм диэн туох бу быраастарбар эһиги үөрэҕэ суохха биһи үөрэхтээхпит диэн онон үтүө туттубаккалар бары кыттыһан үлэлиирбит буолла. Бу саха эмчиттэрин кыыртыгыраллара буоллар төһөлөөх махтал буолуо этэй. Мин ону эрэ баҕарабын. Төһөлөөх дьоммутун-сэргэбитин үтүөрдүө этибитий. Билигин этэллэр дьэ Южнай Корея миллионунан хаччылаах бараллар бу дьоллоохтор. Эмтэнээрилэр. Бэйэбит Сахабыт сиригэр бары көмөлөөн эмтээтэхпитинэ Дьоннорбутун наһаа хабалаҕа киллэриэ суоҕа этибит, кредит ылыа суоҕа этилэр. Онно, онно. Мин ону эрэ баҕарабын. Даже бы Ирингиэ кыайан быһаарбатаҕын киһини курдат көрөр дьоннор бааллар баһахаларга. Көхсүттэн көрөн туох ыарыыга ыалдьарын, ыалдьарын барытын билэллэр. Бу күүс буолта сахалар уол аата олох күүстээх дьоннор эбиппит. Онон көрдөһүүбүн ылыналлара буолла. Биһи кыдьы үөрэҕэ суохпут, биһи айылҕа тугу биэрбитинэн сылдьар дьоммут. Туох саҥа солуннааххыный? Биһи билэбит Москваттан ийэхэ бочуотунай знак уонна диплом кэлбит дьону кэпсээ эрэ. Бу сентябрь ыйга Аллайын конференцияҕа кыттыбытым. Бу эмтээбит дьоннорум биидьийэ ыыппыттара үчүгэй буолбуттарын ону уонна махтал суруктарын переводтаан ыыппыппыт. Инньэ гынан туга почетнай грамота уонна наҕараада мэтээл ыыттылар. Бу октябрьга кэллэ. Аттыйбын банньынан олоробун. Сөп, сөп. Үчүгэй эмчитим иһи. Дьэ. Билигин даҕаны субуга сылдьар уолаттары кытта түлүпүөннэрэ баар кэпсэтэ сибээс тута олоробун. Оттон баттан олороору алгыыбын этэҥҥэ сылдьын диэн оннук. Ону Өлүөхүмэттэн Егоров Василий диэн билэр дьээдьэм баран эмиэ субуоҕа сылдьар. Кини контрактник буоллаҕа дии. Инньэ гынан онно сэриилэһэ сылдьар. Атаҕан ожог ылбыта да снаряд түһэн умайан онно манна уоппускаҕа кэлэ сылдьан миэхэ кэлэн эмиэ маас ылан барбыта хаста мааһы Уол ылан атаҕын сотто сылдьар этэҥҥэбин диир. Уолаттар, уолаттарыгар эмиэ, эмиэ биэртэлээбит этэ. Сүһүөх мааһын игин бииргэ сылдьар уолаттарыгар. Оттон пока олор хаттахтарын билбэппин. Оттон бу күннэргэ эрийэн этэ сылдьыбытым. Биир эмэ уол туһаммыт буоллаҕына хотя бы махтал сурукта суруйдунар диэн. Мин кыттабын кэмпириэссийэҕэ игин Москваҕа кыттабын диэн эппитим. Биирдэ эмиэ кэпсээбитин дии, Украина эһэриитэ аҕалынан иннинэ ону түүн эр өр үтүмигин диэҥҥин. Аа көрө. Төһөөтөхпүнэ Никон оҕонньор киирэн кэлэр торуоскалаах аһыы олоробут бука бары дьиэһигэр Никонным дьиэтигэр. Ону торуосканан ыйар маннык. Ону мин Натальяттан ыйытабын ити кими ыйда диэн. Эйигин ыйар дии. Инньэ диирин кытта оҕонньорум тахсан барда дьиэттэн. Ааны аһан кирээсэҕэ таҕыста. Мин ойон тураммын эккирэтэн таҕыстым. Эккирэтэн тахсарбын, дьиэттэн тахсарбын аны оҕонньор тирээсэттэн таҕыста. Уол тахсыбытыгар аны батыһан таҕыстым мин. Батыһан тахсан көрбүтүм оҕонньорум ханна да уһуо. Мин көрдөхпүнэ кустук тахсан турар. Үс өннөөх. Кыһыл, күөх, халлаан күөх айын барыта. Оннук былыт тахсан турар арай оҕонньорум тэрээсэ муннугар турара битиллин өттүгэр. Онно хааман тиийбиппин оҕонньорум эмискэ баҕайы саҥаран «Но, көр эрэ» дии. Үөһэ хоту диэки торуоскатынан. Ону арай көрдөхпүнэ хап-хара былыт халыйан тахсар. Уол таҕыста даҕаны аны кустукпун анньыбытынан барда. Анньан Илдьэн соҕуруу симэн кэбистэ. Биир кыһыл эрэ өлөн хаалла, бэрт кыратык, сүтэ сыһан баран көстөр. Уол сырдаатар сырдаан, чаҕылыйан таҕыста оттон атын өннөрүн таһаарда, төптөрү аны хара былыппын төптөрү анньан илдьэр тахсыбыт сиригэр хоту симэн кэбистэ. Ону Лиэбинэттэн ыйыппытым. Уол ыйыппыппын наа сэрии буоларын көрбүккүн диэбитэ. Ону инньэ диэбитин кэннэ кэнники тойонноотохпуна бу сэрии кэнниттэн олохпут дьэ көрүүһүк кустук олох суола. Бастаан үчүгэй этэ дии олохпут. Оттон бит сэрии буолбутун кэннэ дьэ олохпут айманан эрэ. Аны төптөрү син чөлбүтүгэр түһүүһүкпүт дии. Кыайыы буолууһук диэн тойоннуубун. Оттон арай биир үтүө киэһэ түлүпүөнүм тыаһаата. Уол тыаһаабытыгар ыллым, ыйытабын, хайа кимҥиний бу Александргын дуо диэн ыйытар. Мөлтөх баайыта саҥарар. Саҥатын кыайан өйдөөбөтүм, аттыгар ким эмэ баар дуо, биэр эрэ диэтим. Эн саҥаҕын мин кыайан өйдөөбөтүм диэтим. Ону биэр, маамам баар диэтэ. Ону иһиттим, ону биэрдэ мааматыгар, оттон мааматыттан ыйыттым, туохха эрийдэ кыыһын диэн. Ону этэ, мин кыыһым мэйиитэ хатар диэтэ. Биирдэ минисинэ кыайбат диэтэ, эмтии да хорумматтар диэтэ. Оннук Кэриэйэҕэ игин эрийэ сылдьыбыттар, ону кэриэйэлэр наследственнай ыарыы диэн ааттаабыттар. Оттон туран Нүгүө күнүгэр кыыстан ким диэн аата диибин. Ону Сайыына диэтэ. Оттон сарсыарда тураммын эрийдим. Сайыына эн тугу эмэтэ гынаҕын дуо диэтим. Суох диир. Саҥам мөлтөх. Ыалдьыбытым уонча сыл буолла диэтэ. Ону эн манна миэхэ кэлиэн дуо диэтим. Ону кыайан барар кыаҕым суох диэтэ. Оттон өй үктэ хата маладьыаһын Сайыына Эн хаартысканан эмтиигин дуо диэтэ. Оттон эмискэ өйбөн көтөн түстэ. Хаартысканан эмтээн кэлин боруобалаан көрүөххэ диэн. Хаартыскаҕын ыыт диэтим, тиэрэ түһэн сытаргын. Наталья бассааптаан нүөмэрин биэрдим, онно ыытта хаартыскатын. Аны киэһэ сэттэ чааска алгыаҕым диэтим мааматыгар. Киэһэ сэттэ чааска биидьийэ быысаптан оҥороот диэтим. Аны биидьийэнэн хаттах соторун иһин көрдөрдүбүт. Алҕаан бараммын дьэ туохтаатым. Сэттэ чааска чэ холбоото, оннук холбообутугар көрдөрдүбүт хатта-хатта маннык хара мааһынан бу тобугун сотоҕун диэн, сиһин сотоҕун диэн, илиилэрин сотоҕун диэн. Аны дьэҥкир мааһынан Кэтэҕин сотоҕун диэн бу киһи кэтэҕин манна кыракый мэйии оҕото баар мазачок диэн. Бу маны бу ыйытабын мин ити Сайыынаттан устудьуоннуу сылдьан ыалдьыбытым диир. Оттон ити Бүлүү оҕолорун эмтээбиппин өйдөөн кэллим. Ити аата мэйиитин тымныппыт оҕо диye. Мазачогу. Инньэ гынаммыт кэтэҕим наһаа хойуу баттахтаах. Баттаҕын кырыттардым уонна дьэ бу кэтэҕим сотун диэтим. Олох күҥҥэ иккитэ хотун диэтим, массаастаан атаҕын Оттон кыыһым эрийдэ, аа кыратык син хааман эрэбин диэтэ. Илиим ийэ хамнаата диэтэ. Оттон үөрдүм, үөрэммин эттим, Дьэ Сайыны кытаат сахалыы ырыата элбэхтик ыллаа, саҥам мөлтөх эбит диэтим. Түлүпүөҥҥэ холбооммун холбоон баран бастаан искэн ыллас, оттон таскан таһааран ыллыы үөрэн диэтим. Саҥан оччоҕуна көнүө диэтим. Кыыс да буолуо дии, чүөчэ оҕолордоох. Ону уол Ыллыы үөрэннэ, саҥата арыый тубуста, оттон аны истэр буоллум саҥатын кэпсэтэбин. Постоянно күҥҥэ сууккаҕа биэһинчэ киһини кытта кэпсэтэбин. Эмтээтим да бараҕан кааспаппын. Бу киһим туруга хаттаан хайаан да билиэхпин наада. Уол быыһыгар аны бу мэйиилэрэ хатааччылар туохтаахтар эбит, группалаахтар эбит. Сайыны үчүгэй буолан атыттарга биэрдэ. Ыйытта миигиттэн түлүпүөн нүөмэрэ биэрэбин дуо? Маннык ыалдьааччылар элбэхтэр диэ. Биэр диэтим ону. Аайтаҕа биэрдэ Сунтаар кыыһыгар. Аайтаҕа биэрдэ, Любаҕа биэрдэ. Ону эмиэ хаартыскаларын ыыттардым, эмтээтим. Үлэттэн саамай түргэнник үчүгэй буолбутум Айта биэс күнүнэн. Маннык сап-салыбырас киһи олох салыбыраан да көрбөт буолла. Төбөтө туллан түһээри гыннар маннык илдьистэ олорор. Аһын кыайан Луоскулаах аһын айаҕын кыайан аҕалбат этэ, дэлби аары тоҕон кэбиһэр. Билигин спокойно олох аһыыр буолла, спокойно турар маннык гына. Торуоскатын сиргэ уурар ылар, торуоската уһуо эмиэ хаамар буолла. Иистэнэр игин буолла. Илиитэ атаҕа хамнаан оҕолоругар Бастакы күнүгэр булочка буһарбыт этэ, торт игин буһаран сиэппит этэ. Оҕолору үөрүү оҕолор. Саамай кырата этэр үһүм, маама эн үчүгэйдик хаамтаххына биһи маҕаһыыҥҥа барыахпыт диир үһү. Инньэ гынан син туох эмэ хаартысканан ситиһии баар курдук буолла. Аны бүгүн Любам кэлиэхтээх уол эмиэ хаартысканан эмтээбит кыыһым Сунтаартан көтөн бүгүн үс үс чааска кэлэр. Онон эбиэттэн киэһэ кэл диэтим. Оччо кэлбит киһини хаттах кэлимий диэхпин. Кэллэҕинэ манна бэйэм оҥоруом. Куттанан приседание оҥорбот эбит. Айтала маладьыас, ынырык күүстээх санаалаах. Мин эппиппин барытын оҥорор, приседаниетын оҥорор, дьиэтин иһигэр элбэхтик хаамар. Икки этээстээх дьиэҕэ бэйэтэ хааман тахсар буолбут. Кирилиэс устун. Маамата ыла үөрүү бөҕө. Баттан ордук дьол суох дии. Дьол да дьол диир. Инньэ гынан мин эмиэ үөрэбин. Дьоннор үчүгэй буоллахтарына. Кинилэр үчүгэй буоланнар бэйэм эмиэ кыралаан туран хаамаары гынан эрэбин. Торуосканан. Киһи күүһүгэр күүс эбиллэр. Дьоннор үчүгэй буоллахтарына. Аны бу туохха Аммаҕа биир сэттэ уонуттан тахсыбыт саастаах бабушка Мин хаһан да эмтээбэтэх ыарыым, түбүркүлүөс сэллик ыарыы. Ону кыыһа миэхэ эрийдэ, ону мин боруобалыахха дии санаатым. Эрийбитигэр кэлэҥҥин мин киллэрбэппин аһаҕас сөтөллөөхтүн дьиэҕэ. Оҕолорум элбэхтэр, сиэннэрим. Инньэ гынан кыыһын ыҥыран ыллым. Ыҥыран ыламмын эмиэ хаартыскатынан алҕаатым, кыыһа истэн олордоҕуна. Уонна Мүөт биэрдим, күллээх күл буккуйбут уонна симиинньэм сыатын биэрдим, күл буккуйбут уонна кабитын мааһын биэрдим. Дьэ, үчүгэйдик өйдөөн иһит, маамаҕын эт, санаатын күүһүттүн, олох үчүгэй буолуоҕа. Олох мааман үчүгэй буолуо диэн олох эрэннэрдим аҕай. Хата эрэннэрбитим да үчүгэй эбит. Маамата ый аҥарынан Ол хаһан да ыалдьыбатах аналиһыгын барыта үчүгэй буолан хаалла. Эмиэ махтал биидийэ ыыппыта. Ону бу көрөөччүлэргэ устаҥҥа көрдөрүөххүт буоллаҕа дии. Браvolарын күндү дьоммут, эһээбит бэрэбиэт. Биһиги бу Николаевтар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан эйиэхэ бу өссө биир оҕобун көрдөрөбүн. Бу былаана кыыс эмиэ олох коляскаҕа олорбут оҕо. Ол, ол гынан баран бу быйыл кэлэн ити мааһынан соттоммут, эрэл ыламмыт, Бу кыралаан да буоллар маннык дьиэ таһыгар хааман эрэбит. Бу билигин хаар бөҕөтө түһэн аллараа түспэппит. Ол гынан баран бу маннык күүлэбит иһинэн бу анараа периланан сылдьабыт. Кыратык ыарырҕатабыт, но ничего күн аайы оттон күн аайы кыра-кыралаан эбиллии баран иһэр. Били мантан хас өссө тахсарбыт элбиэҕэ. Бу оҕо буоллаҕына коляскаттан турда почти дьиэ иһигэр оттон кыралаан сылдьабыт. Ол гынан баран үксүн маннык тугунан ходунуогунан хаама сылдьар. Онон эһиэхэ барҕа махталбытын тиэрдэбит, дьоллоох-оргулаах буолун, бары үчүгэйи баҕарабыт. Стручков Николай из села Мая был на приеме в июне 2022 года после операции по удалению злокачественной опухоли языка. Результат через полгода назначенного лечения. Николай сам ест. Передает слова благодарности Александру Савичу. Александр Савич, дорообо. Биһи эйиэхэ улахан махталбытын тириэрдиэтибит. Ийэм этэҥҥэ буолан олох бүүрүү-көтүү бөҕөтөбүт. Бу сыл саҕана ийэм ыалдьан, эллик ыарыынан ыалдьан, олох анаабыт түһэн, балыыһаҕа киириэр дылы ыалдьан, биир ый курдук эрэ сытан таҕыста. Олох стресстаан таххабын дьиэбэр таххаммын лучше дьиэбэр сытаммын эмтэниэм диэн Оннук эмтэнэ сатаата даҕаны туох да кыаллыбата. Онтон ыксааммыт Александр Саввич баарын билэммит, Александр Саввичка эрийэммит, кэпсэтэммит, бараммыт эмпитин ыллыбыт, мааспытын. Сыа, мүөт, маас барытын биэрдэ. Уонна олох санаабытын көтөхтө, олох үчүгэй буолуоҕа диэтэ, эрэннэрдэ. Эрэх-турах олох эрэ барытын истибит, как положено, как Александр Саввич эппитин курдук, барытын иһэммит балыыһаҕа тиийдибит, арай контрольнай анализка. Тиийэм тиийдэ, онно тиийэн баран аналиһа биир нэдиэлэ курдугунан биллэр сөп. Онон биир нэдиэлэ курдугунан арай быраастарын бырааһа миэхэ эрийэр. Бу мааман тугунан эмтэннэй диэтэ арай онно Хайаабытый диэтим, куттанным аҕай ону. Вот үчүгэй буолбут ээ диир. Компьютернай томограммата, анализтара барыта үчүгэй буолбут. Эмп иһэригэр, кинилэр эмтэрин ити балыыһалар эмтэр тубдиспансердар эмтэрин иһэригэр олох быара туох куһаҕан буолар, туох саахара тахсар, чэ кэрэй бөҕөнү көрбүт, ол иһин сүгүн саҕан эмтэммэтэҕэ даҕаны. Онно ити эмтэри иһэн үнтү ыран, үнтү хатан, олох харааран киирэн барбыта. Онтон Александр Саввичка ол обращайся гынаммыт мүөттэрбитин, сыаларбытын, маастарбытын барытын эппитин курдук туттаммыт, билигин ийэм олох сүүрэ-көтө сылдьар, таах олох маҕаһыыҥҥа таах бэйэтэ баран кэлэр, наһаа үчүгэй ол үөрэбит аҕай Александр Саввичка улахан улахан махтал. Буоллаҕына хаҥа дьыл иннинэ ыалдьан балыыһаҕа киирбитим, онтон Устунан аһара гормональнайынан эмтэнэн инсуллан хаалбытым, комаҕа түһэн Александр Саввичка эмтэнэн үчүгэй буолан олоробун. Онно дьонум дьонум булбуттара Александр Саввич. Сыыйынан киниэхэ бараннар, хаартыскабын иин көрдөрөннөр, алҕатаннар, үчүгэй гыннылар. Онно кини мааһынан оттон үчүгэй буолан сылдьабын диэххэ сөп. Иван серьезный баҕайы диагнозтаах этэ, стеноз позвоночного канала уонна протрузия нескольких местах. Инньэ гынан кыайан олох кыаммакка турбат буолан хаалбыта. Ону дьэ билигин бу ол ким Александр Саввичка баран баран кэлэммит, маас ыламмыт, маастанаммыт бу хааман эрэбит. Уонна бэйэтэ турар буолла. Онон дьэ алгыстаах уонна айдарыылаах эмчиппитигэр Александр Саввичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Так, муус устар 16 күнэ биһиги бу эһээбитигэр бараммыт Нам Никольск Никольскайга олорор эһээбитигэр бараммыт эмтэнэммит бу биир сеанс ылан бараммыт оҕолорум бу былырыын иккиэлэр балар онон былырыын Туохха олорбуттара, иккиэн коляскаҕа олороннор кыстаабыт буоллахтарына быйыл бу уол тугун ходунуогун даҕаны коляскатын да быраҕан бу кыралаан хааман эрэр. Онон үөрүүм баһаам, бу барыта биһиги эһээбит биһиэхэ эрэли биэрэн, кини мааһынан маастанаммыт, эмтэнэммит бу маннык буолла диэммин үөрэн ахан сылдьабын. Итиннэ ити син ыарыылары эмтиирим элбээн иһэр. Биир-биир син туохтаан иһэр. Уонна манна кыыһым көмөлөһөр Параскуобуйам улахан кыыһым миэхэ массаастыыр, кырдьаҕастар дьиэлэригэр үлэлиир. Манна Намҥа саҥа объекка. Эмиэ массаас үөрэхтээх, туох сиэстэрэ үөрэхтээх барытыгар дөкүмүөннээх. Ол иһин турар киһим кини. Мин турар турбат буоламмын улаханнык бэйэм массаастаабаппын, кыыһым массаастыыр. Турарым буоллар мин күүскэ оҥоруом этэ. Оннооҕор кыыспан ытаһаллар. Массаастыырга наһаа хатыҥыргын наһаа күүстээх илиилээххин дииллэр. Ону үөрүүтэ бэрт буоллаҕа дии. Үөрдүбүт. Ону мин бэйэм тугум ыарыы киирбитэ ыалдьан тахсыахтаах диэн. Инньэ диибин дьоннорго уонна бэйэм эмиэ хороҕор тулуйбаппын кыыһым массаастаары гыннаҕым. Дьэ уол аллаайын кыттаммын сыл, сыл аайы кыттабын. Туох баар көҥүлүм наҕараадаларым ити тураллар. Быйыл 2025 сылга тэриллибитэ бу Москваҕа бу тэриллибит туох ассоциациябыт 10 сыла буолуохтаах. Онно ровно мин эмиэ 10 сылым буолар. Онно эмиэ туһунан эмиэ дьоннору эмтээммин туһунан туох оҥоруом. Юбилей курдук 10 сыллааҕы. Онуоха дылы дьон эмтии түһүөм өссө. Өссө видео быысабы игин комментарийдаах видеоны мунньуталыам. Дьоҥҥо көмөлөһөр үчүгэй. Никонын Кэнники кэлбэт буолла. Тоҕо диэтэххинэ, сөбүн үөрэттим диэтэ быһыылаах. Мин санаабар. Сөбүн сатыыр буолла, мин үөрэхпин ылынна диэтэ быһыылаах. Ону мин сиэниттэн ыйыппытым, Зояттан. Зоя бу эн эһэн Никон оҕонньор араагам тиир этэ дуо диэн. Ону Зоя эппитэ, саҥа саҕаланан эрэр араагам эмтиир кыайар этэ диэн. Оттуойум билигин миэхэ биэрдэ, мин эмтиир буоллум. Онон эмиэ оҕонньор ити да сыттар киһи үөрэтэ сытар. Хаттаҕа да биирдэ эмэтэ оҕонньор уҥуоҕун бара сылдьыбыт диэн баҕа санаалаахпын. Оттон үөһэ бүлүүлэр ыҥыраллар кэллэххинэ диэхпит дииллэр. Үөһэ бүлүүлэргэ Боотулуга билсэр дьоннордоохпун. Тиийдэхпинэ олор син оҕонньор сыта сириэн илдьиэхтэрэ. Дүҥүрдээхпин, отугайбын алгыстатыам этэ. Бэйэбиттэн улахан киһи алгыстыахтаах. Инньэ диэбиттэрэ. Сүүстэ истибиттээҕэр биирдэ көрбүт ордук диэн баар. Бу Нам Никольскайыгар олорон үгүс элбэх киһини эмтээн атаҕар туруорбут норуот эмчитэ Александр Саввич Эверстапка ыалдьыттаан, кини саҥатын-иҥэтин истэн, эмтиирин илэ көрөн, Улуу Ньыыкан кырдьаҕас кини нөҥүө чараас эйгиттэн дьонугар-сэргэтигэр, төрөөбүт норуотугар уруккутун курдук көмөлөһө, абырыы сылдьарыгар илэ-чахчы итэҕэйэн, үөрэн-көтөн астынан кэллим.